So hello guys, norok jotono lamsok phiro ani haini hai kwtal vlog o. Ke ang to puilano good morning. Ke tini kisa datini bachakha kisa, tini 5ta rogono bachakha ang. Ke 5ta bachaya koi mwkhang sukha srapsa rok rogoi tongkha. Ke rogoi tongmani pore chinta khai onek wansukha tamo mui chanai mwkhwtwng bo kwrwi, hati bo khaijak liya ba miya. Hwnkhe wansukma wansukma ang tabuk kaisa jaga bathagwi kha toktwi chasinai hinwi khe toktwi painai hinwi dokan thangwi khe toktwi paiyakwi phainai norok bai malaina. So guys, iko toktwi painai kha, hwnkhe tabuk toktwi rok rwgwi rwgwna kho, alu rok khuknai, mane khukya rawi, suyakwi rwgwi rwgwnai, hwnkhe alu rok rwgbai toktwi rwgwi malai sino tangwi hinmale alu rok twi twi ang to phunukmale saichung se bara tongjakma ba kwnwi phano hwnkhe tei masa chakri mankha mo, hwnkhe alu rok direct rwgwi norok bai malai ta. So guys, tabuk hwnkhe toktwi rok to rwgwi rwbaikha, hwnkhe mosorok, risum, piyaj bebak no raipai baikha. Khe tabuk toktwi rok mungkha thung hinwi tongo, toktwi bai alu ikoro rwgwi rijak. Khe mosola hwnkhe ba ikoro, iko oro moso, piyaj, risum. Moso, piyaj, risum oro kurugwi paijak, hwnkhe toktwi rok mungkha thung, hwnkhe direct toktwi munyakwi khugwi yakwi fry khai phuru norok bai malai sini ta. So guys, tabuk hwnkhe toktwi rok bai khugwi yakwi alo alo khuk bai kha, hwnkhe tabuk toktwi fry khaignai, hwnkhe iko thok to chakhana, hwnkhe iko yang ek. Tei norok bo direct egg fry khai bai yakwi manai sini. So guys, hwnkhe tabuk mosorok kisa rwkha. Iko. Khe tabuk alu kisa rwkha. So guys, iko tabuk hwnkha hwnkhe bwtwi rok rikha, khe tei srapsa khe mui munsinai, hwnkhe kam complete wngsinai, mai hwnkhe songna nangya, miya horo songna tongkhu, khe norok malainai teisa tongdi. Khe ani mui rok munbaikha, khe iko nokno phunukgano, ri hwnwi. Iko mui to munbaikha, khe thora thora thokna thokya to saimanliya. Hwnkhe tabuk to srapsa rest khaiganai, hwnkhe waisa bai mairok chana phuru malai sini. Guys, mai khe chaya kho, hwnkhe tabuk ani computer class ni obo tongo, tamni counseling tongo, hwnkhe a counseling o thangma phaikhe time wngwi tongkha, hwnkhe ang phaisa ma chasinai, hwnkhe norokno phunukgano ang bo jaga computer class khainai, hwnkhe norok naitongdi ani vlog no skip khaiwi. So guys, tabuk hwnkhe ani borok computer je class ni tamni counseling pai phibikhe hwnkhe norok bai bara thangma lai satung thungma mar bara thangkha koi malai. Tabuk ang computer class, mane computer ni council pai phaikha, phai mai mui se paikha, mai chaphuru vlog khaina hwnma se pogwi thangkha, muitu se manliya, manwi hubru se muitu mansio hwnkhe tai tang phunukjaknai tong, hwnkhe tini borok or, tamni tini vlog orno mwthaksino, khe norok bai haini hai malai phirani kisa kwtal vlog o, norok jotono no belai belai khe hambai ani vlog no paisa nai tongma bagwi.